Helo, Wendy Edwards ydw i. Dwi'n swyddog maes i Sir Benfro. Yn rôl i yw hybu dwyieithrwydd i deuluodd. Dwi'n mynd o amgylch clinigau a grwpiau a siarad gyda rhieni am bwysigrwydd dod y dwy iaith i'r cartref o'r cychwyn cynta. Dwi wedi dewis Angela Jones am ei bod yn ffito mewn yr categori yma am fynd yr ail filltir. Mae'n gweithio'n agos iawn gyda'r teuluodd, mae'n gweld potensial, mae'n gwybod, tymud o'i cefndir nhw'n amlwg, os oes iaith Gymraeg na neu os dyn nhw moyn siarad tymud o'r iaith, mae'n gweithio nhw, wel, dewch, come with me, I'll be there. So mae'n wyneb cyfarwydd a maen nhw'n dod i'r grwpiau yma a o fewn dim, maen nhw wedi creu cylch o ffrindiau. Mas o'r grŵp hwn, ni wedi cael 2-3 yn neud Cymraeg o'r cryd. Mae rhai wedi dod nôl at o'r blynydde a gweud bod nhw'n dal i ganu'r caneuon yn Gymraeg. Oni bai am Angela bydd rhain ddim wedi bod yn dod i'r grŵp yn lle cynta. Mae hefyd yn neud grŵp bwydo'r fron yn Hwlffordd a mae'n tynnu'r rheini mewn at ein grŵp bach babi a fi amser twf ni hefyd. Mae hyn yn gweithio'n dda. A fel o'n i'n gweud, mae'n llawn sbort, dyw ddim yn pwsio'r iaith a bobl, mae jyst yn tynnu fe mas am gwyll bach. A mae'n gweithio nôl, os nad yw'n nhw'n gallu'r cofio popeth yn Gymraeg am roi gair Saesneg mewn. A mae hyn yn lot o help i'r rhieni. Mae ysgol Glanceddau, yr ysgol Gymraeg yn Hwlffordd yn llawn dop, a dwi'n siŵr bod hwn yn mynd nôl i'r ymwelydd iechyd yn plannu'r hadyn yn y cychwyn cynta, a twf wrth gwrs. Dwi'n meddwl bod Angela'n heiddi'r wobr hon am ei gwaith. Mae'n gweithio mewn ardal eitha anodd yn Hwlffordd. Mae lot o waith gyda nhw i wneud gyda'r teuluodd a mae'n dal i ffeindio'r amser i hybu'r iaith a dod y pobl i'r grwpiau yma a wneud gwaniaeth yn eu bywydau nhw. So, enw fi yw Angela Jones a dwi'n ymwelydd iechyd yn Hwlffordd, Sir Benfro. Dwi wedi cael ei enwebu am y gwabr hwn gyda twf, dy Shwmae, gyda Wendy Edwards o twf, achos ni wedi dechreuon ni grŵp babi a fi yn Hwlffordd bwyty 5 mlynedd yn ôl, a mae'r grŵp dal yn rhedeg a wedi bod yn llwyddiannus iawn. Fel ymwelydd iechyd, dwi'n gweithio yn Hwlffordd a rhai o pentref bach tu fas Hwlffordd yn Burton, Langham, Freistrop. Sim lot Gymraeg yn cael ei siarad, ond dwi yn dod o'r argros cwpl o teuluoedd sydd yn siarad Cymraeg. Maen nhw'n falch i cael rhywun sydd yn gallu siarad Cymraeg. Mae babi a fi yn cwrdd 2 waith y mis, dy Mercher cynta a'r 3dydd y mis yn y llyfrgell yn Hwlffordd. Ni'n cael dysgu y de a bisgien a wedyn ni'n chwarae games i cael y mamau i gweud geiriau Cymraeg a mae Wendy yn gwneud stori a ni'n canu caneuon i'r plant. Ni'n cael lot o hwyl yna a mae'r mamau yn mwynhau mas draw. So, pan dwi'n cwrdd ar fam a'r babi a'r teulu am y tro cyntaf, ni'n siarad ambyti lot o bethau, ond ni'n siarad ambyti pwy mor bwysig mae iaith i babi newydd a i'r fam i siarad a canu gyda'r babi a i dim ots pwy iaith maen nhw'n siarad, dim ond Saesneg, ond maen nhw'n gweud cwbl o geiriau Cymraeg, mae hwnna'n bwysig hefyd, achos mae'r babi gallu cadw fe yn ymenydd a maen nhw'n storo hwnna yn ymenydd am byth. Ac mae y niwrons yn ymenydd yn dechrau gweithio, ond os chi'n siarad iaith arall gyda'r plentyn, chi gallu dechrau niwrons i ddechrau ar y ochr chwith a'r ochr dde o'r menydd. A mae fe'n bwysig yn y flwyddyn gyntaf.
So, pan ni'n cwrdd â'r teuluoedd wedyn, dros y 5 blynedd wedyn, yn y 2 flynedd cyntaf, ni'n rhoi llyfrau mas i'r mamau i ddechrau darllen y pethau dyma'r plentyn. Ni'n rhoi rhain i mas bwyty 7 mis, a wedi wedd am 2. A dyma'r llyfrau o'r Lywodraeth Cymraeg, Book Start Initiative yw hwn. So mae pob teulu yn cael llyfrau i'r plant i cadw yn y tŷ. Yn Hwlffordd, dwi'n rhedeg grŵp bwydo o'r fron. Ni siarad Cymraeg a Saesneg yn y grŵp, so mae'n teimlo yn cytrefol iawn os maen nhw moyn siarad Cymraeg. Pan dwi'n cwrdd â'r teuluoedd rein, mae lot o nhw wedi mynd i ysgolion Cymraeg, so mae tamid o Cymraeg da nhw. A wedyn mae rhai a ddim o Cymraeg, a mae rhai yn dweud wrthai bod nhw wedi teimlo bod Cymraeg wedi cael ei gwthio lawr i gwyddwg nhw a dyn nhw ddim yn hoffi'r iaith. So dwi'n treial wneud mwy sport dyn nhw i siarad Cymraeg da'r plant a yn fod yn mwy hwylus a jyst yn wneud beth maen nhw moyn wneud a dim meddwl bod pwysau arno nhw. Dwi'n credu bod fi wedi cael yn enwebu am y wobr hon yn y gymuned achos y gwaith dwi'n gwneud y teuluoedd a dwi'n cwrdd â siwp gwmynt o bobl a gweud y neges mor bwysig ta pan mae plentyn yn clywed gair, mae fe'n cymryd 7 gwaith yn nhw gofio fe, ond fel adolion mae'n cymryd 27 o waith i rywun i gofio'r gair. So mae fe'n rili bwysig i plentyn i clywed waniaeth iaith pan maen nhw'n fach.